Berantakan semua kalau begini. Mereka di sana nggak peduli ya kan. Gue lebih nggak peduli. Mereka asik, gue asik. Mereka nggak asik, gue tambah nggak asik. Mendingan sekarang sama-sama asik. Sendiri doang nih gue. Gak ada temennya. Ah. Tapi kalau gue pikir, menikmati sendirian tuh bukan berarti nggak peduli. Walaupun nggak ada kawan. Lebih nyaman gue. Buset, Dok. Ngaku apa? Woi, Nek. Isap atau orang ojek? Kudu malu sama awak. Ih, lu sih. Malu. Nge, nge. Orang macam gue udah kebal terhadap malu. Udah mau mempan. Mau jadi apa lu kelak nanti? Malu di zaman sekarang ini hanya tinggal di dalam diri orang-orang seperti kalian. Dari mana lu, Nek? Ini yang beli rokok. Udah lah. Sama be gua. Kali ini lu sama-sama mabok. Gua kali ini lu mah. Gue yang kemana lu? Masa gue sendiri aja nih? Dari tadi lah, belum mati kok. Lah, tulisan. Eh, alah. Ini, tetap udah kayak tutup aja lo. Udah mandi di situ. Nu halus, Mang. Ya. Nu ratanya. Oke. Oh, saudara lu mah mabuk mah di emperan toko orang. Di mana? Itu di situ. Siapa? Di Jopi. Astaga. Itu di situ. Lagi nyukurin aku tuh. Baru sebelah ini. Jahalin lah. Ayo ganteng mah. Oh, di sini saudara lu. Gua lagi ngobrol nih dipanggil Kang Teh. Ya. Iya, sama-sama. Belah mana, woi? Astaga, belum kelar. Hah? Si Jopi bagaimana nih? Ya udah, sana dulu. Ntar kesini lagi ya. Siap, Bos. Si Jopi ngapa ya? Mabok mulu udah tua kak? Ayalah, eh. Ayo Jopi. Wah, apa lu? Kalau singkongnya lu, gue beli poin singkong ya lu barusan. Woi, Bang Bali. Dari mana? Ini rambut sempuak begitu. Ini gue barusan nyukur si Bonge nyamperin gua. Lo kata tolongin si Jopi no. Nyukur di mana? Ini salon Bella. Tahun Bella. Iya, mau ngapa lu? Ya, bisa kita mah. Kalau musim mah kayak gini. Atuh Jo, inget umur Jo. Sayang badan bukan sayang kesehatan Jo. Udah habis, udah cukup. Kalau ini udah. Iya, memang harus kayak gini sebenarnya sih sama gua. Lebih suka kayak gini buat impak beban pikiran gua seperti itu. Tapi ini kan hanya ngelepas emosi sementara aja, Jo. Ntar lu sadar mah ada lagi jenuhnya. Ini cuma sementara doang. Lo malah orang ngerasain apa yang gua rasain. Bini gua sekarang jauh banget. Eh di mana, Jo? Oh jauh udah. Udah bukan di kawasan kita lagi, bukan di kawasan Indonesia lagi. Ya tapi kan diselesaikan masalahnya jangan sendiri, Jo. Emang tahu lo jalan keluarnya, solusinya atau gimana? Tunjukkan atau kalau emang ada. Tetap atuh berperilaku pikiran yang positif, Ya bener situ nyaman. lakuin kegiatan yang positif. Kasihan sama badan gua mah, Jo, ya. Buat teman-teman sekalian ya, kalau ada suatu masalah, itu jadi contohnya seperti ini. Tetap kita selalu berpikiran positif, lakukan kegiatan yang bermanfaat, supaya nggak buat resah warga. Mungkin itu aja yang bisa saya sampaikan. Tetap standby di bagian channel.